dai ntau neeg nyob rau hnub tim 23 lub 8 hli ntuj xyoo 2019 no. Yog li no sawv daws npaj siab los mloog kuv yuav tham txog zaj xov xwm no rau peb sawv daws mloog. Zaj xov xwm no tshwm sim nyob rau ob peb hnub dhau los no xwb, nyob rau teb chaws Los Tsuas, sab xeev Khuam, nyob rau lub zos Nab Kuj. Yog li no hnub no kuv yuav muab coj los tham rau peb sawv daws mloog. Nyob rau lub zos Nab Kuj ntawd yog ib lub zos kwv tij Hmoob nyob xwb. Lub caij no sawv daws kuj puav leej dob nplej, dob nroj nplej tiav tag, tej pob kws sawv daws kuj tua nroj dob nroj los yog nthua nroj pob kws tso tseg zom zaws tag lawm. Ces txawm muaj peb tug kwv tij txiv tub tau sib yaum mus yos hav zoov. Muaj ib tug lub npe hu ua Nom Vwj, ib tug hu ua Tooj Yias, ib tug hu ua Tooj Xwm no. Yog li no Tooj Yias txawm tuaj mus yaum nyob rau hnub tim 22 thaum yuav tsaus ntuj ntawd ces Tooj Yias txawm tuaj mus yaum Nom Vwj thiab Tooj Xwm nkawd hais tias, lub caij no los twb tsis ua dab tsi lawm thiab, nyob los niaj hnub nyob xwb. Yog nquag no sib caum mus yos hav zoov ib ob hmo mam li ho rov qab los tsev. Ces thaum no Nom Vwj thiab Tooj Xwm ob tug los kuj tsis muaj hauj lwm lawm thiab. Peb tug kwv tij txiv tub ntawd thiaj li tau sib coj sib yaum mus yos hav zoov nyob rau sab dej Nab Khaus, yav puag pem hau npuas rau sab ntug kev leb rau ntawd, yog ib lub hav zoov loj, yeej tseem yog muaj tsiaj nruab nrag coob kawg nkaus li. Tab sis Tooj Yias tau hais rau Nom Vwj thiab Tooj Xwm hais tias, hmo no los tsaus ntuj lawm thiab, tag kis sawv daws mam li sawv ntxov ntxov mus kom txog lawm puag tod es sawv daws mam li mus yos tom qhov teb chaws yos tod xwb, txhawm kom mus yos hav zoov tos sawv ntxov ntawd ib tos thiab seb puas muaj nas noog dab tsi no. Ces thaum no hnub tim 23 thaum sawv ntxov thaj tsam li ntawm 3 moos ntawd, Nom Vwj thiab Tooj Yias thiab Tooj Xwm lawv puav leej sib hu xov tooj, tab sis mas ntawm lawv lub zos mus rau tom qhov chaw yos ntawd kuj deb ib nyuag ntu thiab, kuj yog caij tej tsheb cav tuaj mus lawm li ob xuab moos tawm me ntsis ntawd thiaj txog tej chaw yos. Txhawm muab tej lus cav cia ntawm kev mam li ho mus ko taw ib nyuag ntu thiaj li txog tej chaw yos. Tab sis mas thaum lawv tuaj sawv ntxov thaum hnub tim 23 ntawd, mas peb Hmoob ib txhis hais tias tsis zoo nyas, 23 sawv ntxov yuav tsis yog nab das lawm. Lawv tsis paub saib nyas, tsis paub saib caij, tsis paub saib lub sij hawm yuav tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus. Mas nyob li peb keeb kwm tej niam tej txiv los yog tej laus neeg niaj hnub niam no, lawv yeej muaj ib lub nyas los yog muaj ib lub caij rau lawv yuav mus yos hav zoov hav tsuag dab tsi los lawv puav leej muab coj los saib zoo caij lawm lawv mam li mus, tsis zoo caij lawv kuj tsis mus. Mus ua lag ua luam los ib yam nkaus, mus yos hav zoov hav tsuag los ib yam nkaus, yuav mus taug kev deb los yeej ib yam nkaus. Tej laus yeej muaj ib lub nyas sau coj los mus yog kos tseg rau ntawm tej phab ntsa los yog sau tseg rau ib ntawm tej txhawm kom saib lub sij hawm mus kom zoo raws li lub siab xav, mus thiaj tsis phom sij thiaj tsis ntsib teeb meem nyuaj rau sawv daws mus rau lub hauj lwm zaum ntawd. Ces yog li no nyob rau hnub tim 23 lub 8 hli ntuj xyoo 2019 no, Tooj Yias thiab Nom Vwj thiab Tooj Xwm peb tug no tau mus yos hav zoov nyob rau puag pem hauv dej Nab Khaus sab Meem Hiab ntawd, yog ib lub hav zoov loj tseem muaj tsiaj nruab nrag coob kawg nkaus li. Tab sis mas lawv tuaj tau lub caij los yog lub sij hawm tsis zoo lawm. Ces thaum no sawv daws kuj caij lus cav sib hu xov tooj xwb kuj tuaj sawv kev tuaj mus txog pob tom qhov chaw nres tsheb, kuj muab tej lus cav tej nres tseg rau ntawm tej ntug kev xwb. Lawv sawv daws txawm mus ko taw lawm, ib nyuag ntu thiaj li txog tej chaw yos. Thaum mus txog chaw yos lawm, lawv kuj txo hnab zom zaws rau ntawm ib tug lub nyuag kwj ha muaj ib tug nyuag dej ntws ntws ntawd thiab. Ces thaum no lawv kuj nyias mus nyias yos nyias hav zoov lawm. Nyias kuj mus nyias rau ib lub hav lawm. Ces zoo li Nom Vwj txawm mus tau rau lub hav deb zog, ces mus zaum zaum kuj tsis muaj tsiaj dab tsi los rau Nom Vwj tua li thiab, tab sis mas ua cas twb kaj ntug huv huv lawm. Nom Vwj raws li Nom Vwj piav xwb na, tsam no Nom Vwj meej pem me ntsis lawm, Nom Vwj thiaj li mam li piav tau cov xwm txheej no coj los rau kuv piav rau peb sawv daws mloog. Nom Vwj nco qab hais tias Nom Vwj nyob rau saum ib lub qaum pob luaj nram hav zog li ntawm tsib rau daj nrad kuj txawm muaj ib yav cav loj loj vau tav toj nrad, tab sis mas nyob rau ib lub zuag ib lub luag hav zoov laus loj loj kawg nkaus li, nyob rau niag hauv hav los lam cum thiab. Ces Nom Vwj txawm mus nyob rau saum lub pov toj saud, lub pob luaj saud seb txhawm seb puas muaj kauv uas puas muaj npua teb tawm qhov twg, seb los yog puas muaj tsiaj tawm yos qhov twg yog npaj tua no. Tab sis ua cas nyob nyob twb lig lig lawm, pom kev huv huv ib nyuag pliag lawm, txawm hnov khuj khuav khuj khuav puag tim lub hauv hav sab tid ntag, pheej los ze zuj zus rau tim lub hauv hav yuav los rau tim Nom Vwj no. Tiam sis mas tus tsiaj los mas ho los rau sab pem toj zog lawm, Nom Vwj ho nyob rau nram hav. Ces thaum no tej nyuag hav maj neb, tej nyuag me nyuam hav txiv ntoo los kuj, nyuag hav nroj tej los kuj, tej neeg kuj nyob rau hauv tej nruab xub hav zoov hauv kuj uas tsis lam cum pes tsawg thiab. Ces txawm co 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 puag tim lub hauv hav tid los rau ntawm Nom Vwj pem toj zog. Nom Vwj ntsia mas yeej dub muag zoog dub muag zoog los lawm ntag, tiam sis mas tsis pom khav los yog tias muaj ntsis ntxhov, tsis do heev thiab, paub tsis khav tias yog tus npua teb los yog tus dab tsi, tiam sis pom dub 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 los lawm. Ces tus tsiaj ntawd los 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 ncaj kiag Nom Vwj ntawm Nom Vwj pem toj li ntawm thaj tsam uas 10 tawm mev xwb no na. Ces ho tawm los kiag los rau kab lam lam cum ntawd lawm. Ces Nom Vwj ntsia mus tib tug dais ntag lauj. Thaum ntawd tib tug dais qhov ncauj dawb paug xwb ntag, dub nciab mas xam nuv ub no maj mam tshais roj nruam los mus li ntag. Ces thaum no Nom Vwj los kuj npaj nqa rau ib rab phom mas yog rab phom 15 teg. Nom Vwj tuaj los nram lub qaum pob luaj no ua zoo zoo tsom kiag rau pem tib ob teg tag nrho tus rau tus dais xwb ces tsis paub hais li ntag lauj. Tsuas hnov hais tias lub suab uas dais quaj ces hawm zoj hawm zas pem ces cuag pob zeb ntog pem los nram no ntag lauj. Ncaj kiag rau Nom Vwj ces Nom Vwj dhia tsis tha na ces ceev li ceev xwb ces tus dais los txog ntua Nom Vwj ces tus dais los muab Nom Vwj ntaus ntag. Ces sib kam ces thaum ntawd Nom Vwj kuj tua ob peb txais ob peb teg, ob teg peb teg rov qab tab sis mas tus dais los ceev dhau ces Nom Vwj tua tsis raug li lawm. Tab sis mas tej zaum thawj ob teg ntawd xwb yeej raug tus dais me ntsis lawm tab sis mas rab phom ntawd yog rab phom 15 teg xwb ces lub mos txwv me ces dais no mas dais nqaij uas zoo zoo na, ces yog tias mos txwv me xwb ces yeej teg ntom nti teg ntom nti xwb ces yeej tsis lam pom paj yeej tsis lam sab li ntag. Ces thaum no tus dais los ti nkaus Nom Vwj lawm ces muab Nom Vwj mos ntag lauj thaum ntawd. Ces Nom Vwj rab phom los poob li thiab lauj, ob tug sib mos kiag ntxeev pho kiag rau hauv lub qab pob luaj ntawd ces ti nkaus mus ntog kiag mus rau txog nram lub yav qaum cav loj nrad ces Nom Vwj muab dais no, dais muab Nom Vwj ntaus khawb thiab tab sis mas dais ho tsis tom, muab ntaus, Nom Vwj ua li cas los tsis tau ces Nom Vwj khwb rwg kiag rau hauv ntawm yav qaum cav lawm ntag. Ces dais ces muab Nom Vwj lub nrab qaum dua khawb ces tsis paub hais li lauj. Nrab qaum ces ntuag tas, cov xam mus rau ob lub pob tw mus rau tej xwb qwb tej ces yeej to tas ntshav li ntshav xwb ntag, tiam sis mas tsho ntuag tas li ntag. Tab sis mas Nom Vwj ntshai heev thiab ces Nom Vwj sawv tsis tau, paub tias sawv tseem sawv thiab ces ntshe daim yuav muab Nom Vwj ntaus kom tuag los yuav muab tom kom tuag. Ces Nom Vwj kuj ntshai kawg nkaus li thiab tab sis mas ua tsis tau li cas li lawm ces lam nyob zoo li pw khooj li tus tuag, khawm ib ya cag ntoo rau ntawm yav qaum cav ntawd ces dais muab Nom Vwj ntxeev li cas los ntxeev tsis tau li. Ces Nom Vwj thiaj li ciaj mas yog muaj yav qaum cav ntawd pab Nom Vwj. Ces dais muab Nom Vwj ntaus thiab muab Nom Vwj khawb ces tsis paub hais lauj, Nom Vwj ces tshuav tuag li xwb lauj. Yuav ua li cas los Nom Vwj tsis nti tsis ua cas li ces tej zaum dais xav tias ntshe Nom Vwj tuag lawm. Ces tus dais txawm nce pem ntawm saum yav cav zaum cov pom ntawd los tom ntej ib yav cav tod, yav ntsis cav yav tw cav loj loj tod ntawd. Ces Nom Vwj maj mam laim muag los saib tus dais ces tus dais zaum tus dais tod lawm, ces pheej zov Nom Vwj no lauj. Ces Nom Vwj maj mam ua laim muag ntawd rov pem lub qab pob luaj pem qhov ntog pem los mus ces Nom Vwj rab phom nyob pem. Tab sis mas Nom Vwj xav nco zoo zoo tias nyuam qhuav tua ob peb teg xwb rab phom hauv tseem tshuav mos txwv ntau nyob hauv thiab yeej tseem nta raws xwb thiab. Ces Nom Vwj yuav lub siab xav ces yuav khiav mus khaws kiag rab phom pem rov qab tua kiag tus dais ntxiv no. Ces thaum no Nom Vwj sawv tsees ob peb cum tshais ruam pem toj zog xwb ces lub zog muab tag sab dhau ces mus tsis tau txog rab phom ces dais twb rov qab cuam ya los muab Nom Vwj mos ntiag dua thiab ntag thaum ntawd. Mas dais mas zaum tom tog twb cav tod mas tej zaum zoo li tej miv tom nas tej xav saib seb puas tau tuag nws yuav rov qab tawb los yog rov qab thab xwb no na. Tiam sis mas dais mas zaum tod tab sis dais mas yeej ntsia twj ywm Nom Vwj xwb thiab. Ces mas no ces npam ntawd dais rov qab muab Nom Vwj txhom ntaus kiag ntawd kauv yees rov qab qaum cav ntawd ces Nom Vwj twb muab tsis tau laib Nom Vwj rab phom thiab na. Npaj ntawd ces dais haj yam muab Nom Vwj ntaus npaj ob ntawd ntxiv ces haj yam sab li lauj. Ces thaum no ces Nom Vwj cia li tsaus muag thiab tab sis Nom Vwj twb rov qab ntog los khooj tau rau yav qaum cav lawm thiab. Ces dais ua li cas los Nom Vwj los ntxeev, muab Nom Vwj ntxeev tsis tau los sawv ntaus tom li thiab dua li thiab no ces dais rov qab ntaus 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 npaj ntawd ces haj yam sab li ntag lauj. Hais tej paub qab tej plab hlaub tej ces cov no ces paug viag xwb na, tseem mus pw rau hoo maum tsis twb tsis tau zoo tab sis mas tus Nom Vwj ntawd yeej meej pem yeej rov qab ua nco qab lawm. Ces thiaj piav tau cov xwm txheej no coj los rau kuv ua tham rau peb sawv daws mloog, txaus ntshai kawg nkaus li. Ces thaum no tus dais muab Nom Vwj ntawd ntaus sab kawg nkaus li ces zov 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 tus dais rov qab tej zaum tom twg tog twg cav tias cov no Nom Vwj tsis sawv li, tsis nti li ces ntev raws li Nom Vwj hais. Ces thaum no tus dais mam li khiav lawm. Mloog ces nrov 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 rau sab pog tom lub hav sab tom no lawm. Ces Nom Vwj mam li sawv rov qab los khaws rab phom ces ib ce ces yeej tsaug tag li lawm, tsis muaj ib lub zog li lawm. Phab vaj nco hais tias rov qab los khaws tau rab phom tuav ntawm tes xwb, txhawm tus dais rov qab los ces yog tua, tab sis thaum ntawd Nom Vwj ces ib ce ces yeej ntshav li ntshav ho tej nraub qaum tej yeej ntuag tag li ntag, tej xub pwg tej xub qwb tej pob tw tej yeej ntuag tag li lawm ntag. Ces Nom Vwj nco hais tias Nom Vwj tseem nqa lub xov tooj. Ces thaum no Nom Vwj uas xuas hauv lub hnab tsho los tsis pom lub xov tooj thiab. Ces Nom Vwj tseem rov qab los xam lub xov tooj pem qab pob luaj, ces lub xov tooj poob dawb lias rau pem no. Ces Nom Vwj rov muab tau lub xov tooj coj los mus hu rau Tooj Xwm. Ho hu tau rau Tooj Xwm ces Nom Vwj tseem hais rau Tooj Xwm tias, Dais muab Nom Vwj tom sab heev los tsis tau li lawm, kom nkawd los mus nrhiav Nom Vwj nyob rau sab tom lub hav thaum faib ke ntawd nyob rau sab lub hav sab tom ub lawm, kom nkawd cia li tuaj mus tos kom tau Nom Vwj tod. Ces thaum no Tooj Xwm los kuj txais thiab tham tau, mloog tau tseeb li ntawd ces Tooj Xwm hu kiag xov tooj rau Tooj Yias. Ces ob tug rov qab tso los kiag rau ntawm qhov chaw sib ncaim sib faib ke ntawd ces thaum no ces ob tug mam li maj mam, lawv soj maj mam li uas tuaj mus rau lub hav sab tom uas Nom Vwj nyob rau tom no. Ces ob tug tuaj mus txog ces hu xov tooj ces thaum no ces Nom Vwj yeej tsis meej pem li na, hnov lub xov tooj nrov ntag, tiam sis mas txais tsis tau lub xov tooj tham li lawm, yeej tsaus muag li thaum ntawd. Ces nkawd tuaj mus nrhiav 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 ces mam pom Nom Vwj ces ua li ua luas tej ntawd hav nroj ntsoog tas ho Nom Vwj tuaj hu ces Nom Vwj nroo nroo pem lub nyuag hauv hav pem xwb ces Tooj Xwm thiab Tooj Yees nkawd mus txog ntua ces ub, Nom Vwj ces ib ce ces ntshav li ntshav lawm thiab lauj. Ces tsis paub tias yog daim tom los yog daim khawb li ntag. Ces thaum no ob tug tau muab Nom Vwj ev los mus, ev los mus txog rau puag tom cov tsheb lub cav no, ces lawv thiaj li tau muab Nom Vwj coj mus rau hoo maum, nkag rau thauj xa mus txog hoo maum lawm. Ces tam sim no Nom Vwj nyuam qhuav sawv tau, nyuam dog dig tham nrog yus tham tau meej meej pem dog dig xwb na, yeej sab kawg nkaus li. Ces zaj xwm txheej no yog ib zaj xwm txheej tshwm sim muaj tseeb. Tej laus yeej hais tias yog hav zoov hav tsuag los yuav tsum tau saib nyas saib sij hawm zoo caij mam li mus. Ces tus dais ntawd los lawv kuj tua tsis tau tus dais noj li thiab, tus dais cia li muab Nom Vwj tom muab Nom Vwj ntaus sab sab li ntawd tag ces tus dais kuj khiav lawm, tab sis tus dais kuj raug phom me ntsis thiab. Ces zaj xwm txheej no yog ib zaj xwm txheej txaus ntshai kawg nkaus li. Yog li no kuv muab tham rau peb mloog li no xwb. Sawv daws peb kwv tij Hmoob cov nyiam yam hav zoov hav tsuag, nyiam ua lag ua luam los sawv daws yuav tau mus noog tej laus neeg, lawv yeej muaj ib daim phiaj los yog ib daim nyas ntawd rau yus saib lub caij lub nyoog yuav mus ua lag ua luam. Zoo caij zoo nyoog lawm mam li mus, tsis zoo caij zoo nyoog yuav tau ua siab ntev maj npaum li twg li tau tos kom zoo caij zoo yus mam li mus, thiaj tsis muaj kev tshwm sim teeb meem rau yus tus mus hauj lwm, lub luag hauj lwm hnub ntawd. Yog li no, vam thiab cia siab tias sawv daws mloog tag los sawv daws yuav ua lub siab loj thiab sawv daws muaj txoj kev xav ceev faj txog ntawm yus lub luag hauj lwm, ceev faj txog ntawm yus lub sij hawm yuav mus nrhiav noj nrhiav haus. Zaj lus no yeej yog ib zaj lus muaj tseeb, sawv daws mloog tag los thov kom sawv daws txhawb dej siab tuaj mus rau tus kwv Nom Vwj no thiab, vim rau qhov tam sim no tus kwv Nom Vwj tseem nyob rau hoo maum xwb yeej tsis tau los tsev li na. Ces muab saib tsam no lawv kuj muab ntxuav tag, muab saib los mus kuj tsis yog daim tom li cas, tab sis mas daim khawb xwb, muab dua muab khawb tej ris tsho nraub qaum tej ntuag tag los yeej yog rau daim khawb rau ub rau no yeej ntuag sab kawg nkaus li, tab sis mas muab saib lawm tej zaum yeej yog daim khawb xwb, nyaj daim tsis tau tom. Ces qhov no yog ib qho xwm txheej txaus ntshai tshaj plaws li. Kuv muab tham li no rau peb sawv daws mloog, vam thiab cia siab hais tias sawv daws los yuav tsis xav li cas, ho tus kwv Nom Vwj los nyaj koj yuav tsis xav li cas rau kuv thiab, vim yog qhov xwm txheej no txaus ntshai kawg nkaus. Peb ua ib tug txiv neej yawg nyob peb yuav tsum xav txog tej niam tej txiv tej lus, yuav mus ua yam twg los yuav tsum noj txiv lus mloog txiv hais thiaj li tsim txiaj, yuav mus khwv dab tsi thiaj li tau lub siab nyiam siab xav. Ho yog yus lam tau lam mus xwb, thaum ho muaj teeb meem li no lawm, leej twg los yeej pab tsis tau yus na tsoom me kwv tij. Yog li no kuv los tham zaj xwm txheej los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav soj qab mloog tom ntej no mus ntxiv, yog muaj tej yam lus los yog muaj tej yam phiaj xwm txaus ntshai los yog xwm txheej txawv li cas los yog muaj dab lus tham pem li cas, npaj siab tseem yuav los tham rau peb sawv daws mloog txuas ntxiv tom ntej no. Es sawv daws nyob zoo na.